Le garçon impatient. Le soleil se levait lentement sur le petit village du nord, colorant les toits de chaume d'une lueur d'or. Les coqs chantaient, les femmes pilèrent le mil, et les enfants couraient déjà pieds nus dans la poussière. Parmi eux, un garçon se distinguait toujours, Billy. Il avait des yeux vifs, un sourire espiègle et un cœur qui battait plus vite que le temps. Toujours pressé, il ne pouvait jamais attendre. Quand sa mère préparait le repas, il voulait manger avant la cuisson. Quand la pluie menaçait de tomber, il courait déjà dehors, impatient de jouer sous les gouttes. Un matin, alors qu'il cherchait des fruits derrière les collines, il découvrit un arbre immense. Jamais il n'en avait vu un si grand. Son tronc était large comme une maison, et ses branches semblaient toucher les nuages. Des fruits dorés, ronds comme des lampes, pendaient au bout des branches, scintillant sous le soleil. Billy écarquilla les yeux. « Oh, si j'en ramène au village, tout le monde m'admirera !» Mais les fruits étaient trop hauts. Il lança des pierres sans succès. Il grimpa un peu, glissa et tomba. Alors, dans sa colère, il ramassa sa machette. « Puisque tu ne veux pas me donner un fruit, je le prendrai moi-même !» Et la lame trancha une branche, puis une deuxième. Les feuilles tombèrent en pluie lente sur le sol, mais soudain, un bruit étrange monta du cœur de l'arbre. Un son grave, profond, presque humain. Le vent s'arrêta, les oiseaux se turent, la voix du vieil arbre. « Petit Billy !» Le garçon se figea. La machette glissa de ses mains et tomba dans la poussière. « Qui parle ?»« C'est moi !» répondit la voix douce et lente. « Moi, l'arbre que tu viens de blesser. » Billy regarda autour de lui, effrayé. Personne. Seulement ce tronc immense dont les racines semblaient vibrer légèrement dans la terre. « Tu parles ?»« Oui, j'ai vu grandir ton père et le père de ton père. J'ai donné de l'ombre à tes ancêtres, des fruits à tes sœurs et de l'air à tes rires. Mais aujourd'hui, tu me frappes sans même me saluer. » Le garçon sentit son cœur battre fort. Il voulut répondre, mais ses mots se bloquèrent. Je ne voulais pas te faire de mal, je voulais juste un fruit. L'arbre soupira. Ses feuilles frémirent doucement, comme un vieil homme qui secoue la tête. Tu voulais prendre ? Tu n'as pas attendu ni demandé. La terre donne, petit Billy, mais elle ne donne qu'à ceux qui savent recevoir avec respect. Le garçon resta silencieux. Pour la première fois de sa vie, il se sentit petit, comme si l'arbre voyait au travers de lui, au travers de son impatience et de son ignorance. Alors il s'assit, le dos contre le tronc, et murmura « Je suis désolé, je ne savais pas. » L'arbre ne répondit pas tout de suite, mais un souffle chaud, comme une caresse, passa dans les feuilles. Et dans ce murmure, Billy crut entendre une phrase « Le savoir commence là où le bruit s'arrête. » Moralité, la nature est vivante, elle ne se conquiert pas, elle s'écoute. Celui qui agit sans patience finit par blesser ce qui veut le nourrir. Les larmes de la terre. Depuis le jour où il avait entendu la voix du vieil arbre, Billy ne fut plus le même. Il ne dormait plus dans le bruit des tambours, mais dans le silence des feuilles. Chaque matin, il venait s'asseoir au pied de l'arbre sans rien dire. Il observait les fourmis qui grimpaient, les oiseaux qui tissaient leur nid et la lumière qui dansait sur les branches. Un après-midi, la pluie tomba soudainement. Une pluie lourde, chargée d'odeurs de terre et de sève. Billy resta là, trempé mais heureux. Puis, entre deux éclairs, il remarqua une chose étrange. La branche qu'il avait coupée autrefois se desséchait, et la terre, juste en dessous, semblait craqueler, triste. « Vieil arbre, » dit-il d'une voix tremblante, « as-tu mal ?» Une brise répondit, comme un souffle fatigué, « Chaque coup de machette laisse une cicatrice, petit Kofi. La terre sent nos douleurs, même les plus petites. Quand tu blesses sans amour, elle pleure doucement. » Billy toucha le tronc de l'arbre. Il était tiède, presque vivant. Alors, pour la première fois, il sentit quelque chose d'étrange, de la compassion. Ses yeux s'embuèrent. Le lendemain, il creusa un petit trou près de la racine blessée. Il y planta la branche tombée. Jour après jour, il vint l'arroser avec l'eau du puits, parfois avec ses larmes. Et un matin, il vit sortir une petite feuille, minuscule, fragile, mais verte comme l'espoir. Il tomba à genoux et chuchota « Merci de m'avoir pardonné ». L'arbre répondit dans un murmure de vent « Tu apprends à écouter. Bientôt, tu comprendras que donner et recevoir ne sont qu'un même souffle. » Morale, quand on répare ce qu'on a brisé,
la nature nous apprend à guérir nous-mêmes. Ce que tu plantes avec amour finit toujours par renaître. Le secret des feuilles. Les années passèrent. Billy n'était plus un enfant. Ses cheveux avaient repris la couleur du sable et ses mains la force du vent. L'arbre qu'il avait planté grandissait à son tour, fier et solide. Sous son ombre, les enfants du village venaient jouer. Les anciens se reposaient et les oiseaux bâtirent leur nid. Un soir, alors que le soleil se couchait, Billy rassembla les enfants autour de lui. Il leur raconta l'histoire du vieil arbre. « J'étais jeune et pressé. J'ai blessé ceux qui voulaient me nourrir. Mais j'ai appris que la terre parle et qu'elle enseigne mieux que tous les livres. » Les enfants écoutaient, les yeux ronds. L'un d'eux demanda « Et que t'a dit l'arbre la dernière fois ?» Billy sourit doucement. Le vent souffla dans les feuilles, produisant un chant léger, presque humain. « Il m'a dit, répondit-il, que chaque feuille porte un secret, celui de la patience, de la paix et du don. » Il leva la tête vers le grand arbre. Les feuilles bougeaient en silence, dorées par la lumière du soir. Dans le souffle du vent, Billy crut entendre la voix qu'il connaissait. « Merci, petit. Tu as appris à attendre. » Le vieil arbre du chemin, lui, n'était plus. Mais à travers le nouveau, son esprit vivait encore. Dans chaque ombre, chaque brise, chaque rire d'enfant. Morale, celui qui apprend à écouter la nature découvre le langage du cœur. L'arbre meurt, mais la sagesse pousse encore. Abonnez-vous pour nous encourager de faire ces genres de vidéos qui aident plusieurs personnes en travers le monde par ses conseils. À la prochaine pour des nouvelles aventures.